當我哋大家咧一齊喺個 Bentley Infrastructure Cloud Project 入邊去做一個 design 嘅 collaboration 嘅時候咧，當我哋咧收到一啲 update 嘅資料咧，我哋可以透過咧呢個叫 deliverable management 技術咧，將我哋 update 嘅資料咧去 send 俾我哋嘅 site office 啦、consultant 啦、contractor 或者 RE office 嘅。咁喺呢個 case 我收到一個更新嘅alignment files 啦，我就可以 create 一個新嘅 transmittals。咁呢 transmitter 入邊咧，我可以寫咧，譬如一個 revise 嘅 geometry 啦，跟住咧我哋有個 purpose for 唔同嘅 purpose 啦，咁呢個 for design 啦，咁你可以俾一啲唔同嘅 comment。咁我俾個 comment，譬如係 create 個 geometry files 啦，你整一個 annotation 啦，同埋 create 個 profile 嘅。咁我可以加我哋嘅 recipients，咁我可以加多過一個嘅。咁喺呢個 case 我就咁加上一個同事去做呢個editing。咁可能咧我係一個 consultant， 咁我要我個 project manager 幫我更新呢件事。咁入面 document 咧，我可以喺呢個project wise 或者喺呢個 Bentley Infrastructure Cloud 入邊 upload 咯，或者我喺我自己 local document 嘅位置 download。咁而家就喺我自己部電腦度啦，我將個 update 咗嘅geometry file 咧就 send 出去，然後我可以 set 個 schedule 幾時 send 啦，我由今日 send 或者 schedule 第二日先 send 啦，甚至佢都會 set 個 reminder 嘅。咁如果佢冇 respond 嘅時候，咁我可以睇到啦，我 send 俾呢個 project manager 嘅時候有冇 respond 嘅。咁呢個時候咧，我可以咧 send 俾下一個人去 review 或者直接 issue 出。咁因為我夠權限，所以我直接 issue 出啦。咁 issue 嘅時候咧，你仲可以整一個 cover letter 嘅。好，當你做完之後咧，就應該會睇到咧呢個嘅transmission 啦，或者呢個嘅 setting 咧就已經係 send 咗俾我要嘅 project manager 啦。咁亦都喺2日之後咧就會睇到佢有冇 acknowledge 嘅啦。咁喺呢度咧，咁我就收咗一個電郵啦，就係關於個 deliverable management。咁我收到一個 deliverable management 同埋一個 attachment 啦。咁收到 email 之後咧，咁我就可以撳呢個 open in portal。咁我就會用 browser 咧去打開個 project 啦。另外咧，咁我亦都會去到嗰一個 deliverable management。咁而家我呢度咧就直接開咗個 transmitter 啦。咁喺呢個 transmitter 裏邊咧，咁我就會睇到個 detail 個譬如 project 名啦 ，from 邊個啦，譬如阿 Team 而家就 send 咗個 transmitter 俾我啦。咁另外啦，咁我呢度亦都可以 review 個 cover letter 啦。咁可以撳呢條 link，就會打開到個 cover letter 啦。咁呢就係嗰個 transmitter 嘅 cover letter 啦。好啦，咁跟住咧，我就可以睇document 啦，就會收到有一個XML 嘅 file 啦。咁我就可以咧撳 acknowledge 咧，去知道通知翻阿 Team 啦，我已經收到佢嘅 transmitter 啦。咁另外咧，我亦都可以將呢一個 transmitter 啦，將佢嘅 contact 包括佢個 cover letter 啦，同埋呢一個嘅 attachment 啦，就儲喺個 local。咁去咗 local 之後咧，咁我就會有個 zip file 啦。咁另外啦，咁亦都會見到個 cover letter 同埋個 attachment 嘅。咁下一步啦，我就想將呢個 attachment 啦 upload 翻去上個 project 度啦。咁我就去翻我個 project portal 度啦，就揀翻 document 咯。另外啦，咁我就會 access 翻個 folder 啦。咁譬如我去翻我個 project folder 啦，跟住啦去翻 incoming， 咁我收到啦，就有一個XML land XML 嘅 file 啦。咁我就將呢個 land XML 咧就 upload 上去。咁你見到我就會 upload 咗個 XML file 啦。咁跟住咧，下一步啦，我就想我同事咧幫我去create 個 OpenROS 嘅 model 啦。
咁同埋咧就 attach 呢一個XML 嘅。咁我就會 issue 一個 design task 咯。咁我就嚟 documents 呢度work 呢度啦，就去 design task。好啦，咁我可以 create 一個新嘅 design task。好，咁我就俾個 subject 啦，譬如 review land XML， 跟住佢係一個師傅嘅 discipline 啦。咁我可以俾個 due date 啦，譬如下個星期啦。咁跟住咧 assign to 一個同事啦。咁譬如我想Jimmy 幫手去 create 個 model 啦，咁我就去翻 assign 俾 Jimmy 啦。咁我可以打翻個 description 啦。咁跟住咧，我就可以加個 attachment， 即係 attach 翻我頭先 upload 嘅嗰個 XML 去呢一個 form 度啦。咁我就揀 documents 啦。跟住去翻個 project folder 啦。跟住咧就去 incoming 嗰度 source。咁我頭先就 upload 咗呢個 XML， 咁 attach 翻落去呢張 form 度啦。咁跟住咧，我就可以直接 send 俾 Jimmy 去幫手去 follow up 啦。咁完成咗之後啦，咁你就會見到呢一張 form 嘅 detail 啦，同埋 attachment 啦，同埋 assign 咗俾邊位同事啦。咁另外呢度咧就會收到有個design task 嘅一個 record 啦。